hari Sabtu, tanggal 17 Juni 2023. Armando Bilingkanai adalah anak dari almarhum Martin Luther Bilingkanai dan Naomi Datu Tandileru. Novayanti Limbongan adalah anak dari Yohanes Limbongan dan Dorce Lapa. Inilah suasana resepsi pernikahan. Siap nanti nonton. Armando dengan Novayanti Limbongan. Kita saksikan. Dikua naubu'mora ia langngan lolokna, nasundunmora ia rekke pendaunanna. Kumangilala langngan Puang di Matua, mangissanan rekke Puang titanan tallu. Mangilalana' lako nene' manganna sangka', mangissananna' lako to dolo lentenan panikuan. Mangilalana' lako ampunna inde lili'na Lepongan Bulan, mangissananna' lako to sitaranak inde tana Matarik Allo. Kukua tia langkanpoko mai, kalumpini'poko duka. Rampoko dio tingayokku, unnisungko dio bokokku, tulang dampikanan kairingku. Kulangnganpa lantunnan mali' aluk masero pindan. Kurekkepa la urruyang kaboro' sangka' mabase bulan. Bungka' pia randan dipudukku, killang pia dara lengko dililaku. Kurre sumanga'na langngan Puang di Matua. Sampa todingi parayanna rekke To Tumampa rara'ta. Umpabu'tuangki' inde allo pitanan passakke, umpatiotorangki' inde kulla' madarinding. Tanai untundan bassena rampanan kapa' tu tuan ruruyang to matindo sangka'na basse situka' rapu. Torro pariamo lan Lepongan Bulan, unnisung pataranakmo lan tana Matarik Allo, membalo'mo lan te Lepongan Tondok. Ia tontongmo ditundan mali' lan te ma'allo totemo, tutuan diruyang kaboro' lan te kulla' to marassan. Kubelanna inang tempon dinene' paduka ia diponene', inang kurang to dolo paduka dipotodolo. Belanna makambanmo ia pangrianna, manimpa'mo ia pantaranakna. Tuna pulang rara'mo duka ia inde anak ditampa gayang mando pa'gantiananna. Naperenden bulawanni duka ia inde anak dikombong bulawan nopa pa'gantiananna. Kumua iatu allo angina to kulla' pura dibokong. Tonna mengkalao inde anak ditampa gayang, tonna turun ia tama rante kalua'. Tonna tiro toni pole ia simbolong manik, tonna pemanta mambela duka ia lokkon loe rara'. Anna ma'puduk kerannan duka anak ditampa gayang, ma'alila to kebiring duka inde panding sangkalamma'na. Kumua la umporongna alukna rampanan kapa', la umpakulia'na ia sangka' basse situka' rapu. Apa turun duka ia inde simbolong manik, mengkala'pa duka inde lokkon loe rara', kumua nokana' la kutima sipamalasu rebong, rokko rampanan kapa' mengkailing anna musio ba'tang kamatambuanna basse situka'. Kotumpu kolia banua nene'ku, kala'pa kolia tongkonan todoloku. Ditandami pole ia allo melo to allo nangena to punna ama-ama endadi. Tonna patiangka' batu lentekna inde anak ditampa gayang, tonna patilimbang ia pessoenanna inde muane sundun garaganna. La kulambi' pole ia to tongkonan todolomu. La kudete' ia to banua nene'mu. Inde anak ditampa gayang. Lan mai tongkonan layuk, diong mai padang di Lombok, lili'na padang di Talion. Ia to tondok pa'paelenna annan bua'na pitung penanian. Nanaik kasalle inde anak muane lobo' inde anak ditampa gayang. Metindo duka ia lan tongkonan layuk lan padang di Kaero. Lili'na padang di Sangalla' taruk bulawanna nini' kandaurena Puang Pa'lodang. Ia matondok dikasiri' mata bubunna, dikatangka tondon turunanna. Metindomi duka ia nene'na to allo nangena. Lan mai tongkonan layuk diong mai padang di Pattan. Tondok dikasiri' datu dikabanga' tondon turunanna, tondok sisarean gayang. Tondok pangalluan ma'pangngeteran doti langi' nanai bendan ma'adika matasan. Tuna turiangna umpetindoi tongkonan layuk lan mai padang di Pasang. Tondok pa'paelean lan mai padang di Malimbong lili'na padang di Pasang. Tonna petindoi duka ia tongkonan lan mai padang di Tampang Allo lili'na padang di Sangalla'. Unnisung mengkala'pa lan mai tongkonan Ampang Bassi lili'na padang di Ma'kale, tondok diborong-boronganni, ditandung-tandunganni. Anna lobo' duka nairi' angin kasalle ia nasimbo darinting, maelo tampa rapa'na. Diong mai tongkonan tondok Pakkung lili'na padang di Ulusalu. Mpetindoimi duka ia tongkonan Buttu. Umpangimpi duka ia tongkonan Rante Pakkung. Anna lobo' ia tikara-kara kasalle ia nasimbo darinding. Lan mai tongkonan Tanete Kombong lili'na padang di Tiangka'. Nanai metindo nene'na mangimpi to dolona to allo nangena. Umpengkala'pai duka ia tongkonan Se'pon lan mai padang di Tiangka'. Nataranakmi duka ia tongkonan Pakusa Tandung. Anna lobo' duka ia lan mai tongkonan Lettenan. Naria tannunmi duka ia tongkonan Paku diong mai padang di Sa'tandung. Tona turiangna kasalle lan tongkonan Nata' lili'na padang di Rea. Umpetindoi tongkonan Pasang. Nanai duka lobo' inde anak ditampa gayang. Kasalle duka ia inde sarapang dilindo tau. Tu umpabendan alukna rampanan kapa', umpataunannang sangka'na basse situka' rapu lan te ma'allo totemo. Tonna tidoang rotoning pole ia simbolong manik, tonna pemanta mambela duka ia lokkon loe rara'. Urrangimi pole ia petamammi'na simbolong manik. Nalili'mi duka ia la'tek sileleanna lokkon loe rara'. La kulambi'i duka ia tongkonammu, la kudete' ia to banua nene'mu. Koe! Nataranakko ia tongkonan Napo, do mai padang di Dende. Iamo pantaranakna Bonggai Napo. Tonna lobo' duka ia lan mai tongkonan Pao do mai padang di Dende. Anna kasalle nasimbo darinding, maelo tampa rapa'na. Do mai padang di Tombang, lili'na padang di Pasang. Naria tannunmi duka ia tongkonan do mai Tadokan Pasang mengkara'pa lan mai tongkonan Karappi do mai padang di Pasang. Tuna tu riakna lobo' nairi' angin, kasalle nasimbo darinding, maelo tampa rapa'na do mai tongkonan Tondok, lili'na padang di Kanuruan, taruk tu riakna Ne' Patana, lolo sumanikkan daurena nene' manganna sangka' tontulaka buntunna Bone. Anna petindo ia tongkonan Ma'dong, lili'na padang di Dende. Pakakasallemi ia diong mai tongkonan Basse, lili'na padang di Tapparan. Naria tannunmi ia tongkonan Sangabua diong mai padang di Talion, lili'na annan bua'na pitung penanian. Tonna mpetindoi duka ia tongkonan diong mai padang di Pitti, pakapantaranakna duka padang di Talion. Pada to dikombongna lan mai tongkonan Kaloko, lili'na padang di Talion. Nanai duka ia kasalle inde lokkon loe rara, metindo duka ia inde simbolong manik to allo nangena, to kulla' pura diboko. Anna kasalle kale-kale lobo' tikara-kara lan mai tongkonan. Urrangimi duka ia garentena anak ditampa gayang, nalili' peongli'na duka inde muane sundun garaganna. Anna titanan pamarruk kia tama talinga duanna inde simbolong manik. Koan pabendanmi pole ia alukna rampanan kapa', umpatunannangmi pole ia sangka'na basse situka' lan te ma'allo totemo to kulla' pura diboko. Ditandami pole allo to nangena, dipileanni pole ia kulla' to marassan to kulla' pura diboko. Tonna bendan parando dikapu', tonna tunannang ia bitok dianggilo dae padang di Tagari. Ma'puduk kerandan to padadianna mintu' tanda tikunna to kumua, iyo sanda sirampe mokomi massola dua siporongan rampanan kapa'. Sipanta kada-kada mokomi sipakuliaran basse situka' rapu. Turu-turu to mamma'mi pole diong ballaran ampa'na rampanan kapa', ro're to leagami diong rantian tuyunna basse situka'. Ditandami pole te allo totemo inde kulla' to marassan. Kumua la sipadiongkomi lisunna pala', la sipamanda'komi diong talutukna taruno. Anna disorong tinggi lako to tumampa rara'ta, dibaenan kandean gallang lako to kumombong rara'ta. Dikua naupu' ia langngan lolokna, nasundun ia rekke pendaunanna alukna rampanan kapa', sangka'na basse situka' dio tondon to batangna. Dikuanna torro paria dio batang dikalena, anna unnisung pataranaka dio tondon to batangna. Anna petindoi ia kalimbuang boma, anna pangimpi ia liku mandalan. Anna petindoi ia sura' madatu, anna pangimpi ia bisara to tumampa rara'ta. Dikua denna popa mora mupoparaya, mora mupoparaya. La untiroko ia sampena bulan ke tumanan ia baraninna umbendan doke-dokena. Ammi petindoi ia lolong tau, ammi pangimpi ia senderan lotong ulu. Anna torro paria dio batang dikalemi, anna unnisung pataranaka dio tondon to batangmi. Dikua ammi langngan sipamatua induk, ammi rekke sipabanu karurungan. Ammi mammai liku mandalan, anna masakke ara'mi marudindin tiku lao. Dikua denno poupa mora mipoupa, paraya mora mipoparaya. Ammi langngan mora untorroi takkena lamba', ammi rekke unnisungi kurapakna dai-dai. Belanna pada to ditampako lan tongkonan layuk, pada to diladianko lan lando samara. Pada talutuknako ia rara', pada bombongna bulawan. Tang la taissanrika duka tau, tae'ka tapelelei to banua nene'na, to tongkonan to dolona. Dikua denno popa mora mupopa, paraya mora mupoparaya. Ammu sitambur mora ia bulan tasak, ammu siamparan mora ia ianan sanda makamban. Orong-orongan to to popessimbongan to tangdia susi atonna nene'mi. Ten tonna aturan to dolomi. Dikua denno popa mora mipopa, paraya mora mipoparaya. Ammi langngan mora ia mendaun sugi', ammi rekke mora menta'bi ianan. Ammi langngan ungkallo tangngana langi', ammi rekke usse'pa lindona bulan. Dikua denno upa' mora mipopa'paraya, mora mipoparaya. Ammi petindoi rendenan tedong. Ammi pangimpia doko makianakan. Ammi pangimpia kanuku diarru'. Ammi pangipetindoia panompo ma'doke-dokean. Kurre sumanga'na alukna rampanan kapa', sampa atoding parayanna sangka'na basse situka'. Kurre sumanga'na pantaranakna tongkonan, sampa atoding pangloloanna isungan pa'kalandoan. Kurre sumanga'na ambe' to mendadianna, sampa atoding parayanna indo' to kumombongna. Kurre sumanga'na nene' to mendadianna, sampa atoding parayanna to dolo to menggaraganna. Kurre sumanga'na langngan Puang di Matua, sampa atoding parayanna rekke to tumampa rara'ta. Kurre sumanga'na padang tuo balo', sampa atoding parayanna tana tummuku-muku. Minai metindo massola dua, minai mangimpi angga mairi', ammi petindoi kalimbuang boba, ammi sungi liku mandalan, dikuanna masakke ara'mi, marudindin dikulao. Agi betul le. Ya, terima kasih Bapak Peter Tangililing yang sudah mengantar dalam bukaan melalui ma'paratto. Shalom. Sebelah sini saja yang senang, di sana belum. Shalom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Hadirin yang berbahagia, saya Nurjani Toding akan memandu acara selanjutnya. Kedua mempelai dan orang tua mengucapkan selamat siang, selamat datang dalam sukacita yang indah melalui perjumpaan kita semua dalam acara resepsi pernikahan Armando Biringkanae, Sarjana Teknik, putra dari almarhum Bapak Martin Luther Biringkanae dan Ibu Naomi Datu Tenirerung, dengan Novayanti Limbongan, Sarjana Ekonomi, putri dari Bapak Yohanes Limbongan dan Ibu Dorce Napan. Kita saksikan Tuhan telah mendengarkan doa dan harapan kedua mempelai, dan hari ini duduk bersanding di depan kita, dan untuk memeriahkan acara ini, mari kita beri aplaus yang meriah. Nova dan Mando, terselenggaranya acara ini adalah berkat kasih sayang Tuhan dan dukungan berbagai pihak. Tamu undangan berkenan hadir hari ini walaupun banyak kesibukan. Tadi di Jemaat Tagari telah menerima layanan pemberkatan nikah kudus, dan hari ini, Sabtu, 17 Juni 2023, di Toraja Mesiana Hotel, kita dikumpulkan untuk berbagi sukacita dan saling mendoakan. Sebagai rasa hormat kedua mempelai atas berkenannya Bapak Ibu hadir dalam acara ini, akan dipersembahkan sebuah tarian Pagelu dari Sanggar Tari Dao Bulan dengan instruktur Ibu Natalia Mendon. Silakan, Sanggar Tari Dao Bulan. Belanna susimoto to disanga budaya lan kita nalili' lepo batunan lan tana Marikau. Na iari naissanki' lan tau lako tondok palelean, tondonganna lako randan langi' natoroi dio, belanna budaya sia. Iamoto na tang ro'to apinna, tang lelo pemerayanna, disanga pa'kellu. Iamoto tanda manassai dukai lako kita sola nasang, turu' undukungi. Iate diona pa'kellu, susimoto naporongki anak-anak totemo. Naporong desa tu tete dukungi lan kapassambayangan. Lan kapassambayangan na malapu-lapu, na tontong pogaukan. Ma'keduanna tu dinin dukungi, tantu ma'jilla' sia ma'rencong. Paham mo to? Saba' biasa napokada tau nakua den tu tiga ma'toding biasa. Yo. Di den kesempatan. Hadirin yang berbahagia, mungkin ada yang baru pertama kali datang di Toraja. Diinformasikan bahwa tarian Pa'gellu ini adalah salah satu budaya seni orang Toraja yang digunakan atau dipersembahkan dalam acara resmi. Misalnya dalam penjemputan tamu, dalam acara ungkapan syukur, atau rambu tukar. Dan setiap gerakan memiliki makna tersendiri sebagai ucapan terima kasih kepada Tuhan, Pencipta laki-laki dan perempuan, yang telah mempertemukan Mando dan Nova yang kini bukan lagi dua tetapi satu. Silakan memberikan apresiasi. Ma'toding atau di Jawa disebut sawer itu adalah bagian dari acara atau budaya ini. Ma'toding adalah bentuk apresiasi terhadap putra-putri cantik Toraja yang memiliki kompetensi untuk menari yang seharusnya kita wariskan kepada semua anak cucu kita. Kita beri aplaus yang meriah kepada Pak Gelu. Sekali lagi bahwa Sanggar Tari Dao Bulan ada di bawah pimpinan Ibu Natalia Bendor. Terima kasih, Ibu. Tuhan memberkati. Nova dan Mando tetap berdiri. Kedua orang tua silakan duduk. Baik, Nova dan Mando silakan lambaikan tangannya kepada semua tamu undangan kita hari ini. Senyum dan angkat tangan kanannya. Oke, baik. Hadirin yang berbahagia, kita akan masuk dalam jamuan kasih yang akan diawali dengan pemotongan kue pengantin. Silakan Nova dan Mando menuju ke meja kue pengantin dan mohon kesediaan Ibu Ripka Matasak untuk membantu pemotongan kue. Dari Bapak Rondo, ya, saja. Ya, oke. Tamu undangan akan melihat bagaimana Nova dan Mando untuk memotong kue ini. Kemudian nanti akan diberikan dalam jamuan kasih. Ambil pisaunya, pegang berdua, pegangnya. Kuenya akan dipotong dari tingkat 1 sampai tingkat bawah, 3. Tamu undangan, kita hitung 3 sampai 1. Dekat dengan pisaunya. Kita mulai. 3, 2, 1. Baik. Potong pelan-pelan. Baik. Mereka berhasil. Kita beri aplaus yang meriah sekali lagi. Ya. Dan kedua orang tua mohon untuk berdiri bersama dengan anak kita. Silakan berdiri di depan. Silakan di sini berdiri. Ya, silakan di sini berdiri. Kita akan dipimpin dalam doa syukur oleh Majelis Gereja dari Jemaat Agari. Bersyukur untuk suasana sukacita dan berkat Tuhan yang akan kita nikmati dalam peristiwa hari ini, dalam kasih setia Tuhan yang sudah mempertemukan Nova dan Mando. Kita berdoa. Segala puji dan syukur kami naikkan ke hadapan hadirat-Mu, ya Allah Bapa di surga. Engkau adalah Allah yang maha baik dalam kehidupan kami, yang sungguh kami percaya bahwa di dalam segala sesuatu dalam kehidupan ini ada dalam rancangan indah Tuhan. Juga ketika kedua kekasih kami, Nova dan Mando, Tuhan telah pertemukan. Dan dalam suasana sukacita hari ini, Tuhan, ada berkat Tuhan yang tersedia bagi kami melalui makanan dan minuman. Tuhan, berkati kami sekalian yang akan menerima berkat-Mu ini. Dan kami sungguh percaya di dalamnya ada kekuatan baru melanjutkan hidup anugerah Tuhan bagi kami. Berkati keluarga yang telah menyediakan. Berkati setiap tangan yang telah mengelolanya untuk kami. Dan biarlah mereka senantiasa berlimpah-limpah dalam sukacita. Ini doa kami, Tuhan. Ini syukur kami kepada-Mu. Kami sambut berkat-Mu di dalam Anak-Mu Yesus Kristus, Tuhan dan Gembala hidup kami. Amin. Terima kasih. Silakan piring yang ada kue diangkat ya. Baik, Bapak Ibu, Nando dan Nova mempersilakan kita untuk santap siang bersama. Tiga, dua, satu. Ya. Baik. Oke. Ya, Nova, silakan. Ya, selamat, Le. Oh. Silakan memberikan layanan. Pertama, pernyataan kepada orang tua. Silakan. Senyum, Ibu, terima dengan senang hati. Bunga rakana Nova sola Nando. Tiga, dua, silakan disuap. Oke, dimakan, ditelan sampai habis. Kemudian Bapak lagi. tersenyum-senyum, ya, tambah kegirangan. Oke, baik, terima kasih. Ya, kedua orang tua silakan kembali duduk. Terima kasih, Nova Naikal. Terima kasih, Bu Rifka. Baik. Pemberian salam dari sebagai Ibu turun di sebelah. Bebas, satu, dua, tiga. Tahan. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Lompat dari atas maksudnya. Tahan, tahan. Gaya bebas yang seru. Satu, dua, tiga. Terima kasih teman-teman menonton resepsi pernikahan Toraja, yaitu pernikahan Armando Biringkana dengan Nova Yanti Limbongan yang dilaksanakan pada hari Sabtu tanggal 17 Juni 2023 di Toraja Mesliana Hotel, Jalan Pongkeko, nomor 27, Rantepao, Toraja Utara. Inilah DLP Toraja Channel. Ikuti terus, tonton terus. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Thank you.